Sorry, thaisingni live khaimani abo video abo wngliya, boni bagwi thik moto upload wngliya, boni bagwi ang haino hai live o ma phaiphika. Belai kheno hambai tei good morning. Ani live nai tongnai rokno, norokno haino tei waisa phung kaham yapharo. Tini ang live o phaimani khe obo se kisu din ni age ba ek dui din ni age chwng Tripura rajyo o kwbangma social media rogo nugwi tongo. Bishes khaina ang sanai chini Choilam kendroni. Choilam kendroni Pakli kamio swkango je BJP rok Tipra Mothani 15 families Tipra Mothani yakarwi nai BJP o 48 voters de habo hwnmani, abono twi nai kisa clear khainai. Abo totally fake news, ar agi BJP no borok tin char jon no borok sanja som somo twi nai borok abono BJP o join khaiyoni phunukha, tei baki joto baireni leaders rok thangwi nai join khaiyani abo phunukha. Thik ase, abo big matter ya. BJP to ostitto kwrwi Tripura rajyo, ADC area o kam khainani bondo, borokni ostitto kwrwi, boni bagwi borokni o obostha. Boni bisingo ang kwbangma nukha je jaga jaga o chini sikla rok accident wngwi thwi tongo, tai jaga sekjago hinwi nai bono nugwi tongo. Aboni bisingo taibo chini khoroksa police officer, inspector, khoroksa auto driver bujago hinwi nai bono chwng social media nukha. Mono twini ang kisa reaction rwnani bagwi ang tini live o ma phaimani. Thaisingo jeta live khaimani abo sound phailiya, kisa mobile call phai tongwi nai, boni bagwi sound phailiya, boni bagwi ang haino hai live o ma phaikha. Jehetu social media jara news channel rok nanani phano clear wng nangnai. Ang sana muchungma khe hai se, je jaga sekjak hwnwi je chini borok rok jeta kap laimani, bono ang sanani muchungo. Chwng Tiprasa hwnkhe o hani bwsa 184 jona rajani bongso hwnkhe chwng ta kap di. Chwng choba nangkhe chwng choba kotor khainai, bwskango teibo choba kotor wngnai, jodi chini hano kebo jodi sekna naikha hwnkhe. Bo se toiri wngdi. Kebo chini hano chwng tai kebono rwglak hai se kok. Boni bagwi chwng kapnani nangya, nang hakhe nwng kharwi bo yokya, nwng kono jaga, kono desh khibi, rajyo khibi kharwi thangwi bo nwng yokya. O hao nwng ma thwinai, Tiprasani kok saini ma thwinai, as a Tiprasani Aadhaar card twiwi Tiprasa wngwi nwng ma thwinai. Boni bagwi nini sago thwi tong hwnkhe choba khainani bagwi chwng ma bachanai. Boni bagwi ang bar bar sable, chini think o uansukmani bai kirimani omono chwng change ma khainai. Joto din nwng kiri tongo, toto din poyonto o dopha ni yok sama maya tai hai se. Bubagra sakha ble 75 years gulami kiya hai. Tai 75 bosor gulami khaidi hinwi Maharaj sakha ble. Tamni bagwi ma sakha kok. Tini dophani manthai manani thangwi tongo. O somoi kwbangma oroi poroi wng tongo. Tiprasarokno ang sanani muchungo chini Tiprani siklarokno, Tiprasani siklarokno. Politics alada, dophani samung khaimani society ni jeta backbone abo alada. Boni bagwi politics no chwng torjak lai tini, chwng kebo Jonojati Morcha, kebo IPFT, chwng Tipra Motha, kebo TSU, kebo TYF, kebo Gonomukti Porishod. 75 years wngkha ble. Tamo mankha ba? Sudu politics bai Tiprasarokno thwngnani abo simi se mansio. Boni bagwi ang o swkango je chini khoroksa takhuk okra, khoroksa bo CI wngna circle inspector, bono je auto driver bo hwnmani belai kheno kha khamo. Khoroksa jodi kono dophani borok bo jodi bujakha hwnkhe, bono tai 10 bar bunani swrwngdi hai se kok. Nangkha aro thwi thangnai, nangkha jail chanai, kintu bujagwi ta phaidi hai se kok. Bujak mani abo hamya. Kintu bono tini awas tisana nango sini borok, siklarok awas tisana nango. Sara Tripura rajyo kotodin chwng bujaknai, kotodin chwng ha sekjaknai. Boni bagwino o think bai o kirimani no khibina nangnai. Thinking hwnkhe tamo? Politics ni je thinking theke chwng o bokhorok theke khibina nangnai rajniti. Tai kirimani no chwng khibina nangnai. Tokhon no dopha yoksama mannai. Buini dopharok, buini state o thangnai di. Bai khe choba khai. Telangana thangdi. Telangana Ingraji kok poino ma saya. Bong aro Telangana ni film simi cholio. Jai hok, as a Indian constitution o chwng joto bhasha no sana nango, joto language no sana nango. Abo uansukdi. Prai borok 65 years borok choba khaikha. Ang tei khe sanani muchungo chini je o Jonojati Morcha jara khai tongnai, norokni naharmung tamo, norokni reason tamo Tiprasa rokno twinai. Norok je tini sao Jonojati Surakcha Moncha ni je khulukmani, abo to pura norokni yak, norokni B team. Norokni B team, norok abono a constituency no oro chalokna naimani success wngliya Tripura rajyo o. Tangwi Tripura rajyo sikkito kwbang Tiprasa rok. Religion, politics bai Tiprasa rok tai thwngwi manya. Clear cut wngkha. Miya Takarjala o khoroknwi chini takhuk song borok khoroknwi miya bike accident wng thwikha. Daily accident wngwi thwio, daily accident wngwi thwio. O dophani ba tamo swraimung ba masa kha o dopha ba. Aswk tini accident wngo, hai wngo, chwngbo tamo driver sudda rwngliya. Uansuknani chini somoi bwswk hamya. Mana thang tini bo kebengwi tongo. Nagaland o khoroksa chini bukhukjwk swikha, chini bachwi gari accident wngwi Nagaland tongwi bo thwio. Tangwi o dopha bai accident wngwi thwikha. Omono chwng uansuknani, markhe uansuknani, uansuk tei kalaikha. Bises khainai youngster rok nang sana muchungo. Drugs chao, kephek manwi chao. Damini fancy luxury bike chalogo. Bo abo bo hamjagwi rwo. Borok thwimung thwiya, kaham, borok kaham thwimung thwiya. Buma buphani kono memory loss khaina kobor khairi kalango. Tai dolsa Jonojati Surakcha Moncha bo, tai masa, tai dolsa Tipraland sano. Tipraland bai Greater Tipraland tam pherba. Jonojati Morcha jodi norok 125th jo sanwi khe tong ang siya. Jodi TYF da han, GMP da han, no 125 sano united wngdi, united wngwi sandi, Tiprasa united wngwi sankha khe united se wngdi. Boni bosongni borok politics khaio. Borokni bosongni borokni bagwi se khaio. Bong dophani borokno phiyokma rwnani bagwi se borok politics khaio. Chwngkhe politics tam khai nwng bai nwng thwnglainani. Samung phaikha hwnkhe negotiation rang chalainani. Scheme ni rang, kotor kotor scheme ni rang chalainani. Abo matter ya, ang bai sikla rok sao, rang ni bai kobor ta chadi. Rang ni bagwi kobor tangdi. Rang nwng jodi sothik jaga jodi nwng khasi kha khe rang nini logi phainai. O think change ma khainai, uansukmung change ma khainai. Tini samono nukha, je aro onek constituency dang tong, ma controversial dang tonglai, abo to ang saimaya. Kintu Tripura rajyoni somosto jagani sini thani khobor phaio. Ang as a Tipra Mothani as a founder member wngwi ang tini sao. Tipra Mothani founder member wngwi ang dopha yoksama rwna bagwi ang tini bo Tipra Motha khai tongo, dophani bagwi kam khai tongo. Bo leaders tamo, bo leader ha kaham da hamya da, joto sini thani toitho tongo. Haiphano chwng bubagrano chwng believe ma khainai. Chwng borok joto chwng perfect ya. Chini onek bul truti tongmano, chwng borok bole. Chwng jodi perfect khe chwng tini Ishwar wngkhamo. Chwng tini Probhu hwnwi sinijakhamo. Borokni kaisa kasinamung tongo, chwng perfect ya. Takhuk uansukdi. Chwng tini phan tongo hwnwi chwng onek kok dophani against o ego ni bagwi chwng kok sai mano. Kintu salsa nwng buchinai abo. Ang bo buchi, tini twrwk twrwk ang buchi tongo. sabo leaders kaham hamya, abo joto bwskango nukjaknai. Bubagrani thani joto message tongo, bubagra sio, bubagrani abo tackle rwnai, bubagra samung khainai, norok jeta social media phainai jeta walai laimani, Tiprasa bai Tiprasa, abono totally bondo khaidi. Ang boni bagwi request khaio, samono jeta problem tongmani abo chwng high level o thanai, chini high level o thangwi abono ei solve khainai, bubagra phainai, bubagra abono kok salai tongo. Abai kunu social media rok phainai ta kok rok ta banglai khuri tabuk. Oro dopha yoksama manmani hai se kok. Kebo rang kwbang bisi sabo chai tong, sabo chaya tong, abono tabuk ta naihor budi. Abo joto bubagra nainai. Chini main hwnkhe tamo thangsani message pernani, pirnani, thangsa khe tongo, united we stand hwnjago, united khainai, o dophano yoksama kalangnani, abo sobse chini naharmung. Bwskango tebo ha seknani phainai, ha sekjaknai, Jonojati Morcha no, aphuru Jonojati Morcha khainai rokni phirikdi. Jodi borok omono control khai maya hwnkhe Jonojati Morcha khainai rok borok parao kar tongna nanglak. Borok sorkaro tongna jodi ha sek rwkha hwnkhe. Aro hano Tipra Mothani, CPM ni, Congress ni, Tiprasa join khaio, IPFT ni, BJP join khaio jeta phunuk tongmani. A social media bondo khaidi. Nwng abono kiriya chwng. Jodi o jaga sekjakma bai Tiprasa bujakmani norokni minister, norokni MLA thaisa kok saya khe, bwskango norok bahai khe vote mannai, norok sa vote rwnai. Kaisa awas tisaya borok, Jonojati Morcha rok. Jaga sektani, norok sektanai, norok Tiprasa wngna ble, norok biyang kharnai. Ready tongdi, for the fight, we are ready. Jodi kuno borok khoroksa jodi, kuno bosongni borok jodi ano bukha, ang bono tai dosta kick rwnai se yagra, debra yak bai. Tak ready. डर के आगे जीत है. Choose, think and dart no chwng khibina nangnai. Ang am bagwi sao, rangni ukuluk ta khasidi, rang haino phainai. Business maino dadi, nok gana gini je kuno bahai khe business khai khe chikon chikon business no arombo khaidi. Chwngbo gwnang mano, think. Uansukma kotor tubudi, ta kiridi hai se. Boni bagwi thangsa tongdi, bubagrano believe khaidi. Bwskangni choba, jodi kebo jodi ha sekna naio, mo hai khe kebo jodi bui tongo chini borokno, Tripura rajyo taisa choba kotor wngnai, mo swina rwdi hai se kok. Choba khai se kebono kiri hai se kok. Minister, MLA, political party is not permanent, mo permanent ya kintu. Salsa nwng lama ma kalainai hai se kok. Nini a rang jesa phano ajidi, a rang pocket nwng je damani abo tei kwbang nini rang khorcha wngnai. Uansukdi. Dophani bagwi kam khainani, samung khainani uansukdi. Tini ang sob somoi chwrairokno sao, MLA, MDC, EM, CM, minister, state minister, wngma bai abo solution ble only for 5 years. Dophani yoksama rwnani a thing no tubudi, a sus no tubudi. Straight himdi, straight lama suja himdi. Believe khaidi bubagrano. Yoksama bai khe manya, manwi maya. Kwbangma kebengwi tongo tabuk chini yago. Chini ukulok kebengnai tongo tini. Kwmai thanai. Hamya borok kundino kahamni logi tongwi manya, kwmai thangnai. Jara thinking hamya, only for power, only for money ni bagwi jara think khai phainai, dopha salsa nono result rwnai, dopha nono phiyok glak. Nwng jeta ajimani sai, je samung khaimani sai, boni sai nwng tei swkang bisna o ma thanai. Boni bagwi jotono ang sao, joto sikla rokno sao, bwskango choba khaina bagwi toyar tongdi. Politics is not a big thing, politics kotor ya. Jonojati Morcha o sara Tripura je 500 jona phano kaya Jonojati Morcha khainai. Borokno ta kiridi. Borok kebengwi tongo tabuk. Oro rang manwi borok chwngno kebengwi tongo. Bongna kebengmung yok glak chwng bai sikok. Boni bagwi jodi dophani bagwi nwng samung khaina muchung khe dophani bagwi kok sadi. Nwng Jonojati Morcha nwng tini kok saima khana rwnai. Tini tamni bagwi takhuk khoroksa Tiprasa police officer tang bujana nang. Wana khable, very shocking. Khoroksa police officer bujago, mane omoni sai kwpal hamya tei bwswk tongsi do sadi. Omoni sai kwpal hamya o bongsorok, papisto bongso no hwnsina. Riyang saichung bo choba khai manya, 19 dopha bade. Debbarma saichung bo choba khai maya, Jamatia saichung bo choba khai maya, Dalung saichung bo khai maya, Tripura saichung bo khai maya. Kwbangma o dophani bisingo bui rang rwui nai susi phunukna nainai. Jamatia bai Debbarma phwnangnai, Riyang bai Tripura no phwnangnai, Dalong bai Rangkhol no phwnangnai, Molsom bai Kuki no phwnangnai, Kaipeng no phwnangnai, Koloi bai Rupini no phwnangnai. Abono nwng se bujina nangnai. Chini je community ni je leaders rok, chini community no chwng abono source thinking no chwng ekta jaga tonwi nai, chwng o jaga tei bwskang tei united khainai, o dophani yok samano chwng tongna nangnai. Abo se chini main reason chwng naharmani. Abo se bubagrani naharmung. Abo se 14 lokho Tiprasa chwngno nasikwi tongo nwng hai ang hai leaders no. Chwng hai leaders rok tabuk jodi kok banglai tonglaikha, chwng bai chwng jodi kok banglai tonglaikha hwnkhe, o 16 lokho Tiprasa rokni bo uansukmani borokni bwkha tamo wngnai, boni khao tamo achaimung phainai. Borok choba khaina bagwi ready, they are ready for the choba. Borokni bwkha tamo wngnai, uansukdi chwng abo. Abo se sobse chini big thing. Boni bagwi ang sao, chwng bwskango je kunu buini dopha bujakha khe stand wng bachadi, tamo bwrwi tamo chwla, choba khainani bachadi, aro kunu party ni wngwi ta bachadi, jaga jaga chwng bono condemn khainani bagwi bachadi, Tiprasa jeta bujak tongmani chini rights jodi maya khe chwng tamo khai bwskango naidi hai se kok. Obo wngwi bachadi, not political wngya, party wngya. Boni bagwi jeta chwng chini club, jeta society no nainai club, para para tong club rokno bang sana muchungo. Jeta guardian rokno thangwi nai, nogo nogo thangwi nai, chwng awareness ma khailai chini tale. Yokliya chwng tabuk. Je jaga bike tongo, a jaga o para ni joto somosto drugs chanai, addicted wngwi drugs chawi kwbangma chwrai rok tini kaham kaham chwrai. Officer ni bwsarok tini thwi thangwi tongo, kaham kaham school porinai chwrai rok. Drugs and je chini driving je control, omono tini chwng para para ekta society khawi para para o 10, 20 family, 50 family, 60 family, abono tini chwng omono bai khe control khai man chini parents rok, para ni parents rok bo chwng omono tini kok ba sasinai chini joto no toyar wngdi, karon somaj no rokha khainani chini yago se Tiprasa. Chwng wngkha backbone tabuk, sikla rok tabuk backbone, Tiprasa ni backbone. O somaj no rokha khainani belai kheno kothin wng thang sinai, kintu right time kintu. O right time o chwng jodi dophani bagwi jodi chwng choba tok ma khainani khainai, dophani bagwi chwng kothoma kaham jodi piri maya khe, guardian rok bai kok salai manya khe, salsa o dophano control khainani belai kheno kosto wng thanai. Aphuru choba khainai borok pono tonglak. Politics khainai jara a kotor kotor ma chanai, a kotor kotor chanai, kasing chanai. Borok ta aphuru lengwi borok bisna bwsa thwi thangana aphuru. Borok life borok pai thangana. Kintu nini bwsa, ani bwsa, boni bwsani amalo se o obostha tongo. Nwng tani sikla tongnai, sikli tongnai, norok kaijaknai tai 8 10 bosor tongkho. Nokni future o nokni bwsarok bahai wngnai. Abo belai khe norok uansukdi. Chini o amalo se nwng tini sikla, nwng tini 20 25 bosor sikla, nini o amalo nwng bwswk scenario nukha nai Tiprasa rokni. Nini bwsani amalo tamo wngnai nini generation bahai wngno. Abo thinking khai se chwng cholidi. Bono politics kotor ya, rajniti kotor ya. Bono bai baksa politics o kobor khawi nok kaisa manani bagwi, ha, musuk masa, pun masa, rang 5000, 10000 mama baino, ha, tini BJP ni banner romwi tongwi o, ba political ni banner romwi tongwi o. Bo to politics oro vote bank nawi nono thwngwi thangnani, bahai khe ang nono kaphigwi thwng thanani, abo se boni kam politician rokni. Chwng tini jodi Tipra Motha, chwng jodi politics o torjak hwnkhe, chwng tini khwnani Tipra Motha jodi chwng joining khaikha hwnkhe, o swkang mang makham sanai, nwng da, abono, iko abono Sukla Charan nwng da ticket ani bubagra sawi nangya hinwi sanai rok, je kok kotor kotor sanai rok. Khwnano Tipra Motha, khwnano BJP join khaikhe khwnano, Sukla Charan ni montri kwmai thangam lasa. Bikas bai, Sukla Charan Noatia ni minister kwmai thangam lasa. a borok je mentality thinking. Khoroksa borok sao, nwng age aphuru CPM khai tongo, ang khe party khai khai da. Political khai ang. Bo kaijakma se CPM nukhungni bwrwi bai se kaijago bo. A je borok sanai. Ang bono bung saliya. Bono bwkra se CPM khaio. Ani para se kaijago bo. Kok kotor kotor sai tongo. Bono personal kwbangma, bono personal life ni kwbangma kok tongo ang saya. Ani chamani se kalaio bo. IPFT khai tam khai khe bo. Bihik chwrai masa tongo. Bihikno chakri da ri mankha bo. Haini kok kotor kotor sama bai thinking bai kobor, kobor hai wngwi hai ulta pulta kok sama bai ya. Jeta bwskangni gothona tamo wngnai, abono twini uansukdi. Political is not big thing. Bo 5 years ni bagwi se. Nwng bai ang tini walai ta. Abo is not solution. Tiprasa, Tiprasa walai solution ya. Jesbar party khai tongdi. Chwng walai bulai na kunu solution ya. Nini tini kwbangma ani gosti panangkha, ang bai ani gosti BJP khai tongo. Sabo bujaknai ba? Tiprasa bujaknai ble? Tini khoroksa Reang bujakha, sabo bujaknai ba? Nini Tiprasa bujaknai ble? Tini Debbarma khoroksa bujakha, sabo bujakba? Nini Tiprasa bujakha. Nondo Nogoro khana Jamatia bujakana, sabo bujaknai? Nini Tiprasa bujakna ble? Sabromo khoroksa Tripura bujakana, sabo bujakba? Nini Tiprasa bujakna ble? Abo solutions bai khe phainai, thangsani bising phainai. Boni bagwino uansukmani kaham khe uansukdi. Minister, EM, CM, MDC, MLA, minister, nini CM phano wngkha nwng, chief minister phano wngkha, state government ni tribal affairs minister phano wngkha. It's not a solution, it's not a permanent solution. It's just only for the power, sarthok, kaisa sarthok se. Jotono position thangkhe jotono sarthok wngo. Dopha dobo kwbai thango. Abo nukha ble. Dophani kok sanai rokno chwng nukha ble. Tini khoroksa borok bujakmani kunu thani borok thani press meet da tong. Tini ha sekjak naimani abo kunu borok thani ei abo da tong, kaisa kok sama da tong. Kintu ha jodi chini hano jodi muni dophano bagwi rwnai, bagnani hinwi jodi choba wngkha khe, kintu ang le asugwi tongwi kintu ang thwi thanai, ang choba khainai kintu bwskang front o thangwi ang. Boni bagwi dophani takhuk tai bukhuk song, hajani takhuk tai bukhuk song, bubagrano believe khaidi, Tipra Mothano believe khaidi, Tipra Motha o sabo leaders tamung tong, abo chini high level tongo, bubagra tongo, bubagra naikolnai, kintu Tipra Mothani bagwi choba khainai rok tabuk bo 99% tabuk bo tongo, ta uanadi bwskango chwng bubagrani bisingtwi teibo choba kotor kotor khainai o dophano yoksama riyasak chwng thwi ya se. Aswk khaino ang jotono khulumkha, belai no hambai, thank you very much.